Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Pun berita, Tuai Pemegai Menua, TYT, Negeri Sarawak, Tun Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar nerima temuai basa ari Deligit Gerempung Menua Eropah, EU, ke Malaysia di Astana Negeri Sarawak di Kuching kena Hari Lima. Penemuai basa nya betuai ke Duta Besai EU ke Malaysia, McAllister Rockers enggau tuju meri pengaga ati ngagai Tun Doktor Wan Junaidi ke udah dipadu nyadi Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak ke baru. Raban deligit nya datai ari 15 iku ke nyadi Duta Menua Eropah ke Malaysia. Sida mega udah ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Upis iya di Wisma Bapa Malaysia. Sebedau tu, Tun Doktor Wan Junaidi udah nerima penemuai basa ari Sekretari Besai Higher Community of Human Fraternity iya nya sebuah organisasyen di baruh kuasa Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB, Datuk Doktor Khalid Ghanim Al-Ghaid. Datuk Doktor Khalid Ghanim iya nya mantan Duta Emiriah Arab Bersatu, UAE, ke Malaysia pengelama enam taun belabuh Februari 2017 nyentuk taun 2023. Ungkup rikod, Tun Doktor Wan Junaidi dipadu nyadi TYT Sarawak ke-8 ke nyilih Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud kena 26 Januari 2024 lalu angkat sumpah mangkuk pengawa kena 29 Januari 2024. Berita nangkanya, Perintah Sarawak ngagih ke 23,425,726 ringgit 90 sen dikena mayar pampas ngagai 70 iku penerima ari Sungai Batu di Port dikena ngambil pulai tanah ungkup projek pemansang pengangkut mensia mayuh enggau sistem transit aliran autonomik ART. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah penyampau semua pampasnya udah diberi nitih pemantut rapan upis tanah enggau Survey Sarawak bepelasar ke utai tanam, struktur rumah enggau pemesai tanah ke kena ricah nitih rega diatu. Kau ia sepenyampau 81 cek pampas tanah udah diberi dikena berjalai ke projek pemansang infrastrukturnya. Dan ini adalah selaras dengan peruntukan yang sedia ada dalam Kanun Tanah Negeri bab 81 dan perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Dalam Kanun Tanah Negeri bab 81 dan perkara 13 Perlembagaan Persekutuan, iaitu antara lainnya menyebut tiada seorang pun boleh dilucutkan hartanya kecuali mengikut undang-undang. Tiada undang-undang boleh memperuntukkan pengambilan atau penggunaan harta dengan paksa tanpa pampasan yang mencukupi. Kita tidak akan menidakkan. Kalau dia ada bukti dan tanah itu perlu kita ambil untuk kita melaksanakan projek-projek untuk kegunaan awam, untuk kita meningkatkan lagi kesejahteraan hidup masyarakat kita. Nilai tanah kita dia meningkat jika kita banding dengan berpuluh-puluh tahun dulu. Ianya meningkat disebabkan oleh perancangan kerajaan. Ia berjaku munyinya lebuh jadi ke pengawak nyuak ke cek pampas tanahnya di Dewan Auditorium Bangunan Yayasan Sarawak di Kuching kena Ari 5. Berbangunnya, ia kemegang Menteri Pengeraja Asal nge Pemansang Negeri Sarawak madah ke pengandal diri ngambil semua penerimanya ngena duit pampas engau mana sekali ke nengah pengawak beranak ke pokok dalam infrastruktur, pelajar atau ke projek pemansang komuniti. Saya harap kita gunakanlah wang pampasan ini dengan sebaik-baiknya. Gunakannya untuk pastikan pelajaran anak-anak kita dapat diberi tumpuan, kerana hari ini serba-serbi berubah. Ya. Pelabur-pelabur pun yang datang, banyak pelabur-pelabur yang membuat pelaburan. Sekarang ini menggunakan teknologi-teknologi baru. Premier dah cakap tentang digital economy, AI, macam-macam. Ya. Pelabur-pelabur dia menggunakan teknologi baru. So, kita mau anak-anak kita, anak kita ada pelajaran, ada kemahiran. Ya. Nya alai ko iya dengan inisiatifnya nyata mandang ke perintah Sarawak seruran nangka oleh meri perengkaguna ngagai rakyat nentu ke nadai sapa ngasai ke diri di Kelawang ari arus pemansang. Sama datang Menteri Pemansang Induk, Ruang Bilik Engau Komuniti, Datuk Seri Nancy Sukri, Sapit Menteri Utiliti Engau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Direktur Tanah Engau Survey Sarawak, Datuk Abdullah Julaihi, Penguasa Tanah Engau Survey Sarawak bagi menua Kuching, Senior Afian Bawi Engau Temuai di Pebasa Bukai. Seraya di Sibu, sepenyampau 140 ikut pengempu tanah ke kena ricah projek bekal air menua pesisir BALB Sita Nibuang tak ada penerima bayar pampas penyampau 1.4 juta ringgit. Sapit Menteri Perambuk Negeri Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua Sarawak Datuk Len Talif Saleh Mada bayar pampasnya diberi nitiah ke undang-undang ke ditetap. Ia nyemetak madah pengawak ngambil tanah ke pemansang infrastruktur siti kara ke enda ulih diselia dikena nentu ke projek pemansangnya ulih dipejalai untuk pengelantang semua. Fungsi Jabatan Tanah dan Survey ini supaya pembangunan-pembangunan infrastruktur, terutama sekali jalan raya, keduanya jambatan, ketiganya telekomunikasi, dan banyak-banyak lagi, dan air dan api kita itu. Ini merupakan prasyarat untuk kita membangunkan negeri dan negara kita supaya kita dapat berinteraksi, kita boleh menganjung nama ke, ke penemu kita, nama tanam-tanaman boleh dihantar ke pasaran. Ia biar kemunyinya lebuh pengawal nyuak ke cek pampas enggal gazet Rijab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri di Sibu kena ari 4. Bak pengawalnya sepenyampai 61 penerima ari 61 rumah panjai komuniti Iban nerima gazet Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 KTN ngaul Sitak Maung Kelimut macan engau pemesai 3,673 hektar. Seraya Datuk Len Mada, Perintah Negeri dekat nerus ke program nyukat tanah bangsa asal NCR inisiatif baru engau perintah meri jamin hak rakyat bak tanah NCR-nya. Berita Arimatu, Geran Projek Pemansang Mit Menua Pesisir MRP sepenyampau RM222,000 udah disuak ngagai masjid, surau serta gerempuang ukai dikuasa perintah NGO di Peliliah Matu. Sapit Menteri di Upis Premier Sarawak Integriti ngau Ombudsman Datuk Dr. Juana Jaya Mada, geran MRP-nya di suak tumu dikena meri awak ngagai bala penerima merambu ngau ngatur sebarang aktiviti ungkup tahun tau. Ko ia sidaknya megak dilalau ngena manah geran ke diberi perintah nundak peminta ke udah dibantai sebedau tau. Pihak saya insya-Allah beri komitmen yang penuh sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada keperluan untuk bantuan, ya, peruntukan bagi menjalankan aktiviti kemasyarakatan, bolehlah buat plan untuk program sepanjang tahun dan insya-Allah kita akan usahakan, ya, bantuan-bantuan yang perlu bagi memastikan aktiviti-aktiviti kebajikan terus diperbanyakkan di daerah Matu, ya. Ia berjaga munyinya lebuh nyuak kegeran MRP di Upis Peliliah Matuk kena hari 5. Kaban Kaunsil Negeri Adun Jemorengnya Madah Baru. Belanja dikena dengan geran ke diterima patut direkod dalam report belanja lalu dianjuang ngagai raban palan servis pegari rakyat. 3 palan ngenduh PPS ianya 2 di Kuching ngau sebuah di Bau dibuka kena hari 5 no 71 orang tasah bah diau. Sekretariat Penyaga Penusah Negeri Sarawak JPBNS bak sebengkah penerang berita mada nangkap pukul 2 lemai PPS Dewan Arpiang Kampung Sinar Budi Belabuah dibuka urung pukul 11.15 minit pagi 029 ikut sidak ke tasah datai hari 7 ruang bilik. Seraya di PPS Balai Komuniti Stapok mega dibuka endur lapan ruang bilik ke betubuh 20 iku. Ba PPS Dewan Kampung Sigong di Pelilih Bau mega dibuka pukul 11.30 minit pagi ngambi endur dua ruang bilik ke betubuh enam iku diau sementara. Kelimpah ari nya, Sekretariat JPBNS mega madah ke lima ruang bilik ke Tasah Biau Balai udah dipindah ke PPS Balai Raya Kampung Asakirin, Bintulu. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Sebedau ngujungka Buletin Ukas enggau mandangka pengawa nyuaka chek pampas tanah ari Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan di Dewan Auditorium Bangunan Yayasan Sarawak di Kuching kena Hari Lima. Ukas, hashtag Saluran Informasi Rakyat.